Cin Sian Kim hi. Ka pa pen Reverend Doctor Tun Cin Kap, ka nu pen Khin Khor Cing, ko unau thum pha ung. Ko tu laitak Pensacola, Florida teng ung. Kei tun Pensacola Christian Academy ah tan 11 man ta. Kum 6 ka phak kha piano tom kipan ing. Ka kipatna lam bel tua zahta uk loin ka pate ung sawlna tawh, tua tawh a kipan hing. Ahi hang tun ka gol zawk cianga ung uk semsem ing. I kum 6 mah i piano sin na kipan lian cianga kidemna cih khong om pah in i ut nak le ki-join thei hi. Kei bel ka kipat cil pana kidem pah kei cianga kum 10 val kidem khin ing. I mi bel i ko kidemna nam li nei. A masa pen hi le Sonata Contest hi in, kum sim University of West Florida ah Pensacola ah piano tum khempeuh na i level khatna pan adult level dong kidemna om in, tua level tuamtuam ah hong kikhen in a level tawh kisai. I tua khit ciang a nihna cianga Guild kici a, National Guild of Piano Teachers and i American College of Music pana National Piano Playing Auditions kici in, tua ciang judge state tuamtuam pana hong pai in i ko student te pen dawng 5 pan dawng 10 et lohsa a piano hong kitumsak in man hong kipia hi. A lina, a thumna cianga Student Day kici in, Student Day pen i written or two test hong kiphisak, a masa pen hi le written test kici in tua music theory hong kisinsak in tua pana i lai hong kiphisak. A nihna cianga oral kici in, oral cianga i hearing, listening skill tawh kisai in tua zong music theory lama hong kiphisak hi. Tua two i test te nih na phih khit cianga judge mai-ah piano dawng thum bang na tum kul lai in tua ciang tua tawh zong man hong kipia hi. A lina cianga recital kici in, recital bel kidemna hi lian kei in, ahi hang i kum khat sunga na sin teng i mipi lakah kilakin i na kidemna teng lakah i pahtawina hong kipia in i letsong tuamtuam zong kipia hi. A masa pena hi le musical excellence kici in, na music tum cianga i na improvement ahi zongin na dynamic khong, na emotion cih khong dan na tum dan na siam le tua hong kipia hi. A nihna cianga hi le most improved ci in, siamahte i student teng lak pana most improved player pen zong certificate kipia hi. A thumna cianga hi le student of the year kici in, i kum khat sunga siamah khat i student teng lak pana siam pen a most improved ahi zonga i a tum cianga i feel pen cih dan khonga tua dana hong ki-en in i practice zong a pongman pen cih dan khonga zong hong ki-en hi. Kei bang Student of the Year thum vei ngah khin, khat pen 2010 a ngah, a nihna 2014 a ngah le a thumna 2018 a ngah khin ing. I Sonata Contest ah hi le i participation trophy hong kipia in, first place cianga trophy hong kipia, second place cianga silver medal hong kipia, third place cianga bronze medal hong kipia, le fourth place honorable mention i ribbon khat hong kipia hi. Guild cianga certificate khat ciat hong kipia in, tua tungah judge te i comment teng ahi zong man hong piakna teng pen kigelh khia in ah national roll tungah na tun zawh le pin khat hong kipia hi. Student Day ciangah hi le certificate mah hong kipia in, tua certificate tungah na test te nih mat hoih na ngah le i sticker nih hong kipia in ah ribbon zong kipia in, na audition ah i audition pen hoihtaka na tum le medal khat zong kipia hi. Recital cianga musical excellence le i most improved cianga certificate tuam ciat a hong kipia in ah, Student Day cianga certificate khat hong kipia, tua le i kawmsuante khat, Student of the Year a kicih le i piano lim a kisuang khat hong kipia hi. Hih dana ka gualzawh theihna pen a masa in ah Pasian hang hi. A nihna cianga ka pate i hong pattatna le hong huhna bek tawh mah hi. Ko sangah hong kihilh in, sangah i kal khat nai lang sung kihilh in ah, ahi hang i siaten inn ah ni 6 sung nai lang ta i practice un ong ci-in ong kisawl hi. Ahi hang tua kei bang nisim 30 minutes mah practice ahi hang kidem nai zong a recital cih khawng tuate dan a i tua dan tum hun khawng om ciang a 30 minutes val zong tum thei zel ing. Ko sang a ong kihilh ahi hang inn ah zong piano nei ung. I keyboard tawh kisin masa in tua teng pan a i grand or upright piano khat nei, tua khit ciang i grand piano khat lei. Keyboard ciang a hi leh i effect tuamtuam tawh kibawl thei in tua zah ta i raw lo in gindan zong a tuam e maw. Piano ciang a hi leh i a tak tawh kibang zaw in i one tune dahna tawh kipai in tumdan zong nuamsa zaw. Ko sang a hi leh bang i tua solfa zong kisin thei, tua violin te bang a kisin tung ciang bua solfa bek tawh hong kisinsak ahi hang i siam to, i pai toto leteh, sin toto leteh i ABC tawh hong kipaisak hi. Tun kei piano level 9 tung ta ing. Kei i ngimna hi leh i ka talent neih sunsun ahi kei zong a ka hobby dan a ngaihsun zaw ing piano. Ken i music khong siam nading pen uk, no uk ding kisam, tua khit ciang i practice hahkat ding kisam. Ka hun awng sungin i la khong ngai, tua khit ciang sang kah sung hi leh homework khong bawl in laisim. Piano lo a dang i violin zong sin ing, violin pen tan 5 pan kipan in ah tu dong sin lai ing. Ka pa bel a tangval lai-a i choir director khong sem in solfa khong siam, ahi hang ka nu pen business lam uk zaw hi. He tha hong pia mah. I Zodeih min tawh thum nei ung. A masa pen ah Zodeih Inc ci-in i sushi business hi in Pensacola, Florida a nei. A nihna hi leh Zodeih Asian Market hi in i Jenks, Oklahoma a nei. thumna hi leh Water World Resort ci-in tuibawlna Kawlgam ah nei ung. Music lamah ka etteh penpen zong ngaihsun ngei keng, music lam ngai kawikawi in deih kawikawi lel ing. I America's Got Talent, The World's Best cih khawngte a uk a a pai uh hin, a kidem uh hin, ahi hang kei bel tua zahta a uk lo, ahi hang tua lamah ka pai ding, ka kidem ding khawng kilamen ngei keng, ahi hang a sum mah deih zaw ing. Kei bel piano lo ka uk a dang om tuan kei, ahi hang ka neu lai-a i swimming hih ngei, ballet zong hih ngei, i tennis khawng san ngei, bawlung zong sui, computer lam zong sin, i violin zong sin, tua khit ciang i badminton khawng sat, ahi hang piano mah uk pen ing. I kei upmawhna ah Kawlgam ah bang hi leh pasalte pen music a uk lam dinga kingaihsun in, amau pen tua lamah i kingaihsun zaw ahih cianga numeite pen tua dana hih theih ding uh in ki-um. Music sang nurse lam uk zaw pian mah. New York ka paina pen National Youth Leadership Forum Medicine kici in ah ni 9 sung i medical program va kai ing. Tua hun sunga i nurse te i sinna khawng, blood testing ahi kei zonga i blood pressure teh dan cih khawng tua dan i sin kawikawi in, college tuamtuam zong pai in koi dana i medicine lam kisin hiam cih khawng va sin kha ing. Sang bel kah lian nai lo, kah lian lo, ahi hang i kum 3 le lang ka phak donga Kawlgam a om. I ko inn ah hi leh ka pi tawh om in, ka pi nung pat ta in, i inn ah hi leh Zopau bek zang ung. I tua bel kithei nai lo, ka naute lah i neu lai pian in amau zong tua lam sang ngaihsun nai kei in. Kei bang hi leh tua lam sang ngaihsun keng, nurse lam mah ci tangtang ing. Hi tuan lo in ko i Zo deihsai, i summer sung Zo deihsai a ngak a hong pai ung. I gul lau pen ing. I sawm lian keng, ahi hang a theih nuam ahi zong a uk hong dong khawng om leh hilh sawm mah ing. Advice bel i lai lam mah hanciam ding, ahi hang i hih dana na uk khat om, i sport ahi zong, music lam ahi zong hanciam dingin, i na siam dong mah i sin toto ding cih hong hanthawn nuam ing. Tua nong tum ding a thulu nong gen thei dia? I tua kong tum ding a thulu pen Tarantella kici in Pazanka in a phuah hi.